Экономика форумне килнӗ хӑнасен йышӗнче Беларуҫ делегацийӗ. Вӗсем республикӑри предприятисенче пулса курчӗҫ. Икӗ республика хушшинчи ҫыхӑнусене аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Беларуҫ Республикипе Чӑваш Ен тахҫантанпах тачӑ ҫыхӑнура. Юлашки 3 ҫулта тавар ҫаврӑнӑшӗ икӗ хут ӳснине асӑнчӗ Михаил Игнатьев. Тӗлпулура Беларуҫ Республикин промышленность министрӗ Виталий Вовк, Беларуҫ Республикин Раҫҫей посольствин Хусан хулинчи пай пуҫлӑхӗ Александр Кулинкович, Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин, экономика министрӗ Владимир Аврелькин тата ыттисем те пулчӗҫ. Ларӑва хутшӑнакансем пӗр-пӗринпе килӗштерсе малашне те наукӑпа техника, суту-илӳпе экономика, культура секторӗсене аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Экспортӑн тӗп никӗсӗ хими промышленноҫӗ, машинӑсем тӑвакан тата электротехника отраслӗсем пулнине пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Вӗсем шутне Шупашкарти электроаппарат завочӗ, ВНИР, Химпром, электроприбор, трактор тӑвакансен завочӗ, яхтинг, Бреслер тата ытти предприятисем кӗреҫҫӗ. Беларуҫ Республикинче кӑларнӑ йывӑр тиевлӗ автомобильсене, ял хуҫалӑхра усӑ курмалли машинӑсене, электричество трансформаторӗсене ырлаҫҫӗ Чӑваш Енре. Канашлура тӗрлӗ ҫӗршыв предприятийӗсем хутшӑнни, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни икӗ еншӗн те усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.